Sõiduteede murenemist meie kliimas ära hoida pole võimalik. Aga kuidas siis käituda, juhul kui auto on saanud teeaugust läbi sõites kahjustusi? Mis mäng on padel? Padel on reketi spordiala, mis sobib igas vanuses ning füüsilises vormis liikumishuvilisele inimesele. Padeli mängurõõmu nautimiseks ei ole vaja eelnevalt reketi spordiala kogemust, vaid hoopis head tuju ning meeldivaid mängukaaslasi. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Lume ja jää sulades tekivad linnatänavatele ka augud. Asjatundjate sõnul võivad need ilmuda väga ootamatult ning kevadist sõiduteede murenemist paraku päris ära hoida meie kliimas pole võimalik. Uurisime, kuidas siis löökauku õnnetuse korral autoomanik käituma peaks. Teede lagunemise hooaeg on haripunktis. Tänavu on linnale laekunud 20 liikluskahjujuhtumit, mis on tingitud löökaukudest. Tallinna teedel toimunud löökaugu õnnetuse korral hüvitab kahju omavalitsus, ent selleks tuleb juhtunu tõendada. Kindlasti peab olema politseid teavitatud. See on eelduseks, et me võtame siis liikluskahjuga menetlusse. Ja kindlasti tuleb auto ikkagi sündmuskohal seisma jätta. Kas siis politsei tuleb kohale või siis soovitab ise fotografeerida sündmuskoha. Igal juhul kogu fotomaterjal, videomaterjal on meil menetluses abiks ja Tallinna Keskkonnakommunaameti kodulehe pealt saab siis avalduse liikluskahjude hüvitamiseks, mis tuleb siis vastavalt täita ja koos siis remondikalkulatsiooniga meie ametile edastada. Ohtlikest löökaukudest saab linn liiklejatelt 5-7 teadet päevas. Augud märgistatakse tunni jooksul ning ohtlikumad parandatakse 24 tunni jooksul. Linn küll monitoorib teid regulaarselt ning paneb tähele liiklejate märkamisi, ent Tarmo Sulg soovitab autojuhtidel ise ka ettevaatlik olla. Alati ei pea lompi sõitma suure hooga. Pigem tasub eeldada, et lombi põhjas võib olla löökauk. Nahtrehvide tagajärjel, kasutamise tagajärjel kulunud teekatted muutuvadki selliseks vähem vastupidavamaks ja seal võivad siis löökaugud tekkida ka lausa tundidega. Kui aga ei õnnestunud koha peal tõendusmaterjali koguda, on abi kasvokindlustusest. Siis kohe seal sündmuskohal. Kui sõiduk vajab bukseerimist, omal jõul enam edasi liikuda ei saa, siis kaskokindlustuse olemasolul saab inimene tellida tasuta buksiiri, kes siis viib sõiduki töökotta. Kui nüüd sündmuskohal on olukord ära lahendatud, siis kaskokindlustuse alt iseenesest selline kahju hüvitatakse. Kõige sagedamini saab kahjustada löökauku sõitmise korral auto rehv või velg. Rehvid ja veljed on väga erineva hinnaklassiga, aga selge on see, et need kulud on inimese enda tasumiseks päris kõrged ja nad võivad ulatuda seal ka 1000 ja rohkem euroni. Löökaukudest Tallinna teedel võib julgelt teada anda e-postil kommunaal@tallinlv.ee või mupo lühinumbrile 14410. Kevadeti hakkab lindudel pesitsushooaeg ja see toob kaasa tüli inimeste ja pesitsejate vahel. Kuidas toimida? Kohe saame selgust. Tänavune kevad on toonud rändlinnudki varrakult tagasi. Nende pärast ei pea muretsema. On olemas linnu app, millega saab linde tuvastada hääle järgi ja seda me proovimegi siin linnakeskkonnas teha. Selle lühikse ajaga, mis me siin filmisime, kuuse, käbilind, rohevind, soorolind, põllõuke, rääkspart, need kõik linnud peaks siin kuskil olema. Samas on kajakad ja varesed pesitsemise ajal muutunud inimestele tülikamaks. Kui algab pesitsusperiood, siis on meil mõned linnuliigid, näiteks kajakad või ka varesed, kes võivad oma poegi siis väga visalt kaitsta ja igat nii-öelda möödakäijad ka inimest siis vajadusel rünnata. Munitsipaalpolitsei saab loomade või lindudega seotud kõnesid iga päev. Enamasti küll koduloomadega seoses, kuid tuleb ka teisi teemasid ette. Meile laekuvad kõige rohkem lindude toitmisega seotud kõned ja järgmiseks võiks siis nimetada ongi just rihmastamata koertega jalutamised, mis ei ole metsloom ja lind. Linnakeskkonnas see lisatoidu pakkumine ei ole vajalik. Et väga tegelikult need olukorrad tekitavad pigem rohkem sellist muret kui positiivset elamust, et linnas on lindude ja ka imetajate jaoks väga palju toitu, et nad saavad siin ise hakkama. Munitsipaalpolitseis korraldati infopäev linnaloomade ja lindude teemal, sest just praegu on hetk,
mil linnud hakkavad pesapaika otsima ning inimesed peaks ülepäeviti katuseid kontrollima, oksaraod ja muu prahi ära koristama. Küll linnaloomadesse võiks suhtuda ikkagi positiivselt, et kui sa kohtad kedagi siin linnas, siis mõtled, et tema rikastab meie elukeskkonda, toob siia sellist nii-öelda rikkust juurde. Loomade olemine linnakeskkonnas ei tohiks olla aga põhjuseks neid kinni püüda ja piinata, nagu hiljuti tegi noormees Mustamäel. Õnneks tabati ta üsna ruttu. Tallinnas Pääsküla depoos esitleti postmarki elektriraute 100, millega tähistatakse elektriraute 100. Sünnipäeva Eestis. 100 aastat tagasi 20. septembril 1924. aastal kell 11.15 väljus Balti jaamast avasõidule mootorvagunist ja kolmest järelvagunist koosnev Baltimaade esimene elektrirong. Nii et elekter on nüüdseks Eesti inimesi ja ronge liigutanud juba ligi sajandi. Ei, no raute oli tegelikult juba ju pikem. Raute ehitati juba Tsaare ajal välja kuni Paldiskini ja Haapsaluni, aga lihtsalt elektrifitseerimine toimus 100 aastat tagasi, kuna Turbas avati elektrijaam, mis tootis elektrit ja kuna elektrit ei üle, siis oli võimalik ka elektrifitseerida rauteed. Depoos tutvustati ka tähendusrikast marki. Samuti sai margile ning ümbrikule peale esimese päeva templi. Esitletud margiplokk koosneb kolmest margist, millel on kujutatud Eesti esimene elektrirong, 70-ndatel elektriraudteele tulnud elektrirong ja 2013. aastal liinile tulnud praegune kasutuses olev rong. Järgmise paari aasta jooksul toob Elron liinile 16 uut elektrirongi. Kõigepealt mul oligi nii, et mul alguses oli kohe selline mõte, et seal peaksid olema rongid peal. Sellest, et mida sa siis veel paned ja rong ise on juba niivõrd selline nagu tugev ja võimas kujund ja neid ronge joonistades ma ka tunnetasin, et iga ajastu rongis on oma stiil ja nagu selline oma esteetika, mida ta esindab. Nii et tegelikult see oli hästi tore, oli neid ronge samal ajal tundma õppida ja neid siis ka kujutada. Alates 1. märtsist kuni 15. märtsini saavad Tallinna lapsevanemad esitada taotlusi elukohajärgse kooli määramiseks 1. septembril 2024 esimesse klassi astuvatele lastele. 4 päevaga on esitatud juba üle 2200 taotluse. Kui vanem ei esita taotlust või ei saada koolikohast loobumise teadet, määratakse lapsele lähim kool rahvastikuregistri järgse elukoha aadressi alusel. Ning kuna järgmine õppeaasta toob kaasa suure muudatuse, algab üleminek eestikeelsele õppele, on taotluse esitamine eriti oluline, sest vanematel on võimalus valida oma lapsele kas lähim Eesti õppekeelega kool või Eesti õppekeelele üleminev elukohajärgne kool. Hiljemalt 10. juuniks tuleb lapsevanemal koolile teada anda, kas laps hakkab seal õppima või mitte. Kinnitamata koolikohad jäävad vabaks ning alates 11. juunist võib kool need komplekteerida oma vastuvõtu tingimuste ja korra järgi. Tallinna linn soovib koos partneritega luua mittetulundusühingu, mis hakkab koordineerima Kopli vabatahtliku päästekomando tegevust. Eesmärk on toetada päästeametile pandud ülesannete täitmist pealinnas, eelkõige Põhja-Tallinnas. Põhjapäästekeskus jätab meile sinna hulga varustust, millega vabatahtlike komando saaks sündmustele reageerida. Loomulikult see võimekus esimese hooga ei ole nii suur, kui oli kutselistel, aga kui me saame endale komplekteeritud sinna vahetused, siis nende meeste ettevalmistus ja ka naiste ettevalmistus potentsiaalis on samaväärne, ehk et me suudame sündmustele reageerida endiselt samaväärselt, kui on tagatud piisav meeskonna suurus. Kui linnavolikogu plaani toetub, alustab vabatahtlik päästekomando tegevust juba aprillis. Kopli riiklik päästekomando suleti 31. jaanuaril. Selle asemele soovitakse luua vabatahtlik päästekomando, mis võtaks osaliselt või täielikult üle riikliku komando funktsioonid. Samuti endised Kopli komando ruumid Ankru tänaval.
Senise taksoveoteenuse osutajaga lepingu lõppemise tõttu kuulutatakse välja uus hange taksoveoteenuse osutamiseks. Ühtlasi jätkab aktsiaselts Tallinna linnatransport liini ja juhuveoteenusega. Tallinnas on sotsiaaltransporti teenuse saajate arv viimase 5 aastaga kasvanud 40% ja selle ajaga on teenuse eelarve suurenenud enam kui 2 korda. Tänavu on selleks linna eelarves 3,2 miljonit eurot. Linnapea Mihhail Kõlvart ja International Children's Game'i president Igor Topole allkirjastasid täna koostöö kokkuleppe rahvusvaheliste laste mängude korraldamiseks Tallinnas 2025. aasta augustis. Me näitasime, et meie sporditaristu on väga kõrgel tasemel. Me näitasime, et meie spordiorganisatsioonid suudavad korraldada üritusi ja see oli piisav argument, et teha valiku meie kasuks. Somehow we had a plan to host the games 2025 in the city of Eilat in Israel, but because of situation down there, we had to cancel them and postpone them for the future years. And just a week after we canceled the games in Israel, we got the phone from the Estonian Schools Sports Federation if there is a chance to host the games, because you have, like we said, the mayor said, you are the capital of European sport next year. Which comes like a very good news for us. Lasnamäe serval sai valmis padelimaja. Uus spordihall pakub võimalust veeta tervislikult vaba aega kogu perega. Kuivõrd spordiala on väga populaarne, on väljakutele tekkinud juba järjekorrad. Padel on Eestis küllaltki uudne mäng, ent juba paljude seas armastatud spordiala. Oma olemuselt sarnaneb ta kõige enam ilmselt tennisele. Padel on siis väga sotsiaalne ja lõbus spordiala, seda mängitakse 4 kesi. Nagu näha, siis on tegemist natuke lühemate reketitega. Ja padeli muidugi kõige suurem eripära on see, et väljakud siis ümbritsevad klaasid ja metallvõred, et mis siis on ka mängu osa, et palli tuleb küll lüüa üle võrgu ja maha, aga peale seda võib ta põrgata ka veel uuesti seina ja sealt veel edasi mängida. Et see teeb mängu tõeliselt põnevaks. Nüüdsest on Tallinnas padeli harrastamiseks uus suurepärane võimalus. Lasnamäel Paepargi 11 valmis padeli maja, kus on mängimiseks lausa 2800 ruutmeetrit. Majas on 7 padeliväljakut, millest on siis 6 on standard padeliväljakud, mida mäng, kus mängitakse paarismänguna. Ja siis uudse võimalusena me tegime ka ühe üksikväljaku, kus on siis võimalik tulla 2 kesti mängida ja võib-olla saada natuke teissugust padelikogemust. Hoone on rajatud linna maale koostöös linnaga. See projekt on väga hea näide linna ja erasektori koostöös, sest lõppkokkuvõttes saab linna osanenik päris palju. Esiteks me saame endale uue jõusaali, mis töötab 24/7 ja tegelikult nõudlus on väga suur. Ja teisena, mis on peamine eesmärk, on padelihall ise, mis jällegi toob lisandväärtust ja on esimene selline objekt meie linnaosas. Kuna spordiala kogub üha populaarsust, oli padelimaja valmimine Lasnamäel tallinlaste seas vägagi oodatud. Täna ütleks, et on veel Tallinnas väljakute puudus. See keskus kindlasti leevendab seda, aga õhtud on meil juba täis. Päevased ajad on natuke rahulikumad, aga kindlasti uued huvilised leiavad endale siin aja, et tulla proovima. Keskkonnaagentuuri andmetel oli kõige külmem sel talvel 7. jaanuaril Jõgeval, kus mõõdeti 28,3 graadi külma. Kõige soojem oli Vilsandil ja Valgas, kus mõõdeti 7,6 graadi sooja. Seega seekordne talv osutus normist külmemaks, kuid päikesepaistet ja sademeid jagus normist vähem. Aeg Tallinna ilmateateks. Neljapäeval vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm soojakraade kuni 2. Reedel pilves selgimistega sajuta ilm õhtemperatuur vahemikus -1 kuni +1 kraadi. Laupäeval pilves selgimistega ja olulise sajuta ilm õhtemperatuur vahemikus -2 kuni +2 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni! Thank you.